Udah maning orang apa lagi lah, ini menegangnya rame juga ya. Bentar dulu, sebelum ini ayo ucapin dulu ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Lenong Sanggar Alihirian. Rian namanya, gosok batu kerjaannya. Sebelum Rian melakukan pekerjaannya, gerakin tangan, gerakin badan, apa jadinya? Loh, ya juga ya. Panas bener nih. Aduh, ya udara dingin kayak gini. Bini gue mana lagi nih? Gue pengen minum air dingin, bini gue nggak ada. Rod! Rod! Yo, gini Rod. Ini udah duduk. Lu pakai izin segala. Udah. Serius. Ini Rod. Gini Rod, gue kan di sini panas nih Rod. Gue mau minum air dingin, terus dia gue air dingin ke, kagak ada pikirannya. Lah iya. Ya emang nih kalau kita minum air dingin mesti ada kulkas. Lah gimana? Yaudah sekarang gini aja deh, lu udah ke SD, lu beliin gue biang es. Lah mestinya gimana gue? Beli kulkas bang, makanya dari dulu ayah bilang, Apa itu? Waktu abang dapet warisan, Iya. abang pasang listriknya, Iya. 450-an. Ya terus berapa? Ini jadi baru nyokin nasi di situ, ngejepret. Wattnya watt Lihat, 400 watt, jangan 400 watt, 12 ribuan bang masangnya. 12.000 watt. Iya. Emang ada tuh 12.000 watt? Lah apa nanya saya? Tanya tuh orang PLN apa tenaga? Eh, PLN. Ada lagi 12.000 watt? Ada. Wah, Ada. Udah pasang. pasang. Iya. Oh, gede juga ya? Gak apa-apa bang. Sekali-sekali ngomong gini. Gitu. Iya. Lu mulai disenengin, gua kalau pernah disenengin sama lu tiap malam. Lah, apa? Masak dari masakin. Jadi anak lu mana tuh anak lu? Anak. Iya, si Jala. Ada di belakang. Lu Ngapain? panggil tuh. Ngapain? Dipanggil, gua mau ngomong sama anak lu. Sekarang. Besok. Ya udah sekarang dipanggilin. Iya, sekarang. Besok. Bella. Bella cantik. Tuh dipanggil babe lu tuh. Lu mana sih ya? Main mulu ya lu. Gua mau nanya sama lu ya. Umur lu sebenarnya berapa sih? Itu saya Lu nonton. itu berapa? Lu kalau ngasih tahu gue tuh di 25. Belum. 25, 25 perak. Oh, jadi Enggak, jadi gini, gue punya teman. Ya, teman gue itu teman lama ya. Jadi dia tuh punya anak cowok. Terus? Gue pengen nyobain sama dia. Lu jodohin? Nah, iya. Jadi si lumayan, jadi jodohin kan? Emang kenapa sih gue pengen jodohin? Gue tuh dulu punya janjian sama dia, punya ini sama dia. Janjian. Ya sekarang tanya lagi, mau apa enggak? Mau, betul. Wih, jangan ditanya masalah ganteng mah. Lah? Ya? Ya? Tanya dulu, bener kan? Mana gue lagi? Bau panasnya begini. Kenapa? Iya. Gue kenapa? Ya iya. Gue jangan ditanya kalau masalah jago bang. Oh, setelah gue dilawan. Gimana? Udah aku mau mandi dulu ah. Tarik penonton, ayo mau mandi dulu nih. Heri namanya akhlak tanah pekerjaannya. Sebelum Heri mengerjakan pekerjaan kaki tangan kaki apa jadi? Yang ini panas banget. Mau minum air es aja. Lalu duit. Ya. Nih, mau minum kemana nih? Tak, tak, buset dong, udah bener. Tapi sih bang, mau dimakan mulu. Lu dari mana aja? Gimana juga? Buset dong, itu. Ini apa sih bang? Lu udah masak belum? Udah gue masak. Gua apa nih? Tapi kenapa sendiri? Sebelum lu mandi dulu, pengen nanya dulu, lu makan udah kasih makan belum? Kan tahu, gue istri lu bang, bukan pembantu lu. Oh, lu, gue udah makan gue. Sekarang kayak gini, ngomong-ngomong nih. Gue pengen ini silaturahmi ke rumah temen gue nih, untuk pengen puasa. Siapa kok pernah menarik ke gue? Gak aja bang. Ada temen gue. Nah, ini Rial. Iya. Sebelumnya ngomong-ngomong di kulkas ada apaan? Ada minuman doang. Ya lu belanja kan ke pasar dah. Kita bawa mau puasa. Ya udah ntar aja belanja ke pasar. Ya begitu ya. Iya. Ya udah kalau gitu lu tandang deh rapi-rapi dah. Ya udah deh. Ya udah rapi-rapi. Ya. Lalu Gue juga bang. main bareng nih. Ini udah rapi-rapi. Ada main nih. Gue pengen ke rumah temen gue dulu ya. Seger euy, harus mandi. Juga ya. Kurang juga ya. PLN apa? Brand PLN tuh sepi ya. Begini. Aduh, mantap nih. Ini lagi bini gue mana lagi nih? Lama bener gue udah lapar begini juga. Rod! Aduh. Apa sih bang? Kalau manggil nama bini lu. Gimana dong ini? Bikin apa gimana? Oh, buat gimana? Nama asli apa sih bang? Nama aslinya? Rodi ya? Rodi itu Rod, Rod ya kalau pakai sayur ayo. Rodi ya. Kan tidak saya sih. Rodi ya. Apa enak? Sakit. Ini gimana nih masalah Bapak Daya? Oh iya, Bapak Daya nih. Ayo kenapa Bang kalau mau ceritanya tuh 30 Pak tetangga capek. Gue kagak ngerti gimana Bapak Daya tuh kagak ngerti. Dan makanya dari dulu udah abang saya bilang pasang listriknya tuh yang langsung jeduk. Jadi sekarang kita pasang air tancap sekalian. Tertangkap. Iya. Ada apa? Numpang ke tetangga. Gak mesti bioskop. Lah boleh saya? Cakep dong. Cakep, Bang. Gimana nih dia? Lu Ayo pengen lihat laki dulu kan. Ini jadi nih tamu datang. jadi kayak gini. Cuma ditunggu-tunggu kagak datang-datang nih. Ya bentar lagi kali, Bang, masih di jalan. Aduh. Udah. Kayaknya sih benar nih rumah ini begini. Tuh di belakangnya ada tulisan is. Iya. Gue nggak ya. Gue ketok dulu ini ya. Assalamualaikum. Salam. Tahan dulu. Lu coba lihat. Assalamualaikum. Iya. Kakek. Bukan. Ini mah ada yang salah. Iya. Bang, Iya. kita di jalan apa? Dia nih tamu. Tamu. Tamu gue. Oh, Dari jauh-jauh nih. Dari kota. Sebelumnya ya, lo ke kamar. Iya, Bang. Baik ya. Itu siapa gue mau nanya siapa? Ini Iya. ini gue. Iya. Buset. Ini kan orang mesti isi kayak gitu. Eh, di kamu. Ih, primadona gue. Sama lain. Eh, yang kayak begini mah di rumah gue tukang delman. saya udah bukti, Bang. Ini ngomong-ngomong begini dari sini dulu, coba ini. Iya. Delman. Bukan. Masya Allah. Lu bagaimana sih gue? Itu gue ingat bercanda SD kayak begitu. Eh, kalau duduk hati ya. Eh, gue orang kaya baru gitu. Bukan. Eh, bukan. Duduk ya. Duduk dah. Ah, duduk bawah aja. Di bawah nih. Ya, jadi semua. Iya, pegang waktu ini. Jadi, ini bener nih rumahnya. Iya, ini rumah gue. Bagus, bener. Aduhnya, ini panas banget rumah lu. Ya, kenapa panas? Masih kagak ada gue. Sekarang gini, gue mau beli gimana nih? Gue masuk ke cepat. Gue pengen nanya nih, ini sebenarnya rumah tetangga kaya sih ya? Kenapa? Rumah TV kagak ada, kulkas kagak ada, TV kagak ada namanya, kulkas kagak ada. Nah, Bang. Boro-boro mau punya TV sama kulkas. Lah kita masak nasi aja udah cepat ke listriknya. Masya Allah, berubah lagi. Lampunya lampu ayam. Sebenarnya rumah tetangga kaya sih. Ya, namanya orang miskin. Eh, ya gue bilangin sekarang sama lu nih ya. Iya. Sekarang ada toko online. Online. Lu tinggal pencet, lu beli TV, dapat voucher dari PLN, lu bisa tetangga kaya. Jadi, Bang. Jadi apa daya, Bang? Aduh, aduh. Lu bisa harus, harus, bisa harus nangis. Gua bangga punya saudara. Iya, bener. Ini lu, Bang. Ah, abang saya kok ngerti. Eh, bener. Kemarin yang gue beli MVP, dapat voucher buat tambah daya. Voucher? Iya. Lu, aduh, lu capek banget sih jadi orang. Daya apa nih? Eh, voucher buat tambah daya listrik. Daya buat nyuci. Nggak ada. Oh, selamat dong. Beli, beli TV, beli, beli. Di toko online beli TV dapat alat tambah daya. Beli kulkas dapat tambah daya. Oh. Tapi ngomong-ngomong dah dulu nih. Ini tujuan lo kemari, nih gue bawa bingkisan nih, gue kasih dulu. Jawabannya. Saya nih orang nih. Ih, enggak mau, enggak suka gula. Lah mukanya gelap, bapaknya juga gelap, mukanya masa ketemu terang. Kami lagi Tuh, mau nih, Her. Iya. Iya. Jadi mau deh. Mau. Eh tapi sebelumnya gini nih, gue gak mau kalau anak gue udah nikah sama anak lu. Aduh, kalau nggak di sini nggak ada TV, nggak ada kulkas panas, udah menikah tuh masih tolong. Ya jadi gimana tuh? Gua kagak ngerti, Her. Jadi begini, lu ambil handphone, Iya. lu buka toko online, Ah. lu beli TV, lu beli Iya. kulkas, Iya. lu beli kipas angin, Ah. lu dapet voucher dari PLN buat tambah daya. Dapat voucher? Iya, lu masih lari dulu, lu bilang ini. Ambil HP, ambil HP. Kasih tahu. Beliin air ke? Hah? Ini kan tamu jauh-jauh. Kan besok kita, Bang. Bikinin dia kopi ke? Gulanya nggak ada. Lu bikin nasi semua. Bikin, Bikin. Kalau nggak ada gula pakai garam. pakai garam. Pakai. Enggak, ini doyan garam. Doyan, ya. Lagi tunggu kalau siang pakai garam. Doyan jadi papa. Lu kan? Tapi itu bener ya, beli belanja online dapat tambah daya. Iya, pas gue lupa nanya mulu. Tinggal punya punya TV, Bang. Ya udah dulu. Gua udah disediain sama anak lu. Iya, iya. Tuh. Ya, air putih. Ya, lu mau minum apaan, Her? Bang, gue ini tamu bang di sini. Gue bukan dukun sempur. Lu kasih air putih lu kasih gue dan cupang, kopi kek, ambil kek, kalau rebus kek. Kopi. Ya, Bang. Ya udah kembali ke awal kita di mana? Ajarin dah. Iya. Iya. Lah, udah. Oh, iya tuh. Iya. Tuh dapat tambah daya tuh ya. Wih, cakep. Voucher. Wih. Sekarang ngarep dulu ya. Canggih. Bang, aduh, Bang. Gue masih kurang percaya. Gue mau nanya sama penonton dulu, boleh nggak? Apa penonton? Penonton! Emang benar belanja online dapat tambah daya? Nggak tahu, nggak tahu. Lalu itu dari mana? Coba aja tanya sekali lagi, Bang. Lu kasih sekali lagi ke penonton. Penonton! Pakai kamu dulu pakai suara-suara yang seksi ya, bukan benar. Iya. Siapa itu? Iya, lu pakai suara seksi coba. Penonton! Halo! Oh, nggak kedengeran sekali lagi ya. Penonton! Emang benar beli belanja online dapat tambah daya? Wah, wah, wah! Berapa berapa berapa? Bener tuh katanya. Yakin? Yakin. Yakin nggak? Penonton, Lagi penonton lagi bisa. mana itu? Bang, penonton mas. Rambut lu, rambut lu, yang diunggah, rambut lu. Ya gimana sih lu? Mas, Lah bukan bapak bohong. masa kamu dicetak? Yang bener aja. Lah itu bukan kagak. Kagak ini. Lu berdua ya, lu kelihatan, lu kelihatan. Gue kalau beli semuanya bang yang dibeli. Semuanya. Semuanya. Kulkas, kulkas, kulkas. Iya, kulkas. Iya. Waktunya berapa menit? Hah? Waktunya berapa menit? Ya itu tanya dia. Waktunya berapa menit? Kulkas, ini kasur. Ini berapa kulkas ini, Bang? Tuh. Itu udah dapat vouchernya dia. Nah, nih kulkas nih. Nih 4 pintu. Dua bang, itu bukan pintu. Ini nih, Bang. Nih kulkas. Oh iya, udah. Iya. Oke. Kalau lu dari mana aku ya? Iya. Ngomong-ngomong, di rumah lu panas ya? Gua pamit dulu deh, ya. Lah suruh amat. Gua panas banget, ya. Aduh, ini. Ya, sudah AC tuh, AC, AC, AC. Kalau kayak gitu, gua pamit dulu. Ya, gua pamit dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah juga. Alhamdulillah nih. Akhirnya Iya. kita tambah daya. Ah. Alhamdulillah. Gimana tuh dia udah beli kan, udah pesen kan? Oh, udah. Tak sore kita nonton lah. Iya, makasih Bang ya. Iya. Aduh, ganteng ah. Tutup nih. Hah? Udah tutup kan belum nih? Udah. Tutup nih. Ya. Tutup kan buka. Buka, buka lagi lu habis habis. Tutup nih. Udah. Oi, penonton. Kita tutup nih ya. Sekian dari Sanggar Angin Ceria. Semoga kalian sukses selalu. Ini kan acara pas mau sahuran sekarang siapa yang ini? Bawa Makan nasi sama dia malen. Cakep. Si Yoga makan kue bolu. Cakep. Ini. Terima kasih untuk PLN. Semoga sukses selalu. Apa tuh? Apaan tuh? Hei, Terima kasih ibu-ibu petani. cakep. Bu berhenti di atas keting. Iya. Banyak-banyak terima kasih sama Ibu Lani. Orangnya cantik dan baik hati. Jangan lupa ya penonton, kita punya channel YouTube nih. Namanya Sanggar Alzria. Komen, like dan subscribe. Oke? Sebelum ini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Lemon persembahan dari UMKM binaan PLN Pusenlis yang sungguh sangat menarik dan merupakan Sopan santun ya bang. Bang ada masuk gara-gara ketusuknya juga kita sekolah. Ente masuk jangan sembarang masuk, masuk kudu ngucap salam. Bagaimana gua ucap salam? Lalu udah ngomong duluan. Ya udah bang, mau ucap salam. Mari, abang-abang perempuan cantik semuanya di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, begini pak, ini kan bulan ini mau naik nih, mau ini sambutan bang. Kagak usah dientitin dong. Bang, gua kan nggak tahu tuh dia lagi mau kemana. Yang mau dengar dia mau pamitan. Gua sebagai warga nggak setuju. Gua ingin pamit-pamit aja. Karena warga sini urusan saya sama Bu Rani. Makanya bang, dengerin dulu. Nih, Bu Rani mau sambutan, baru ente protes. Lah kalau dia pergi-pergi aja ninggalin PLN gimana? Lu mau tanggung jawab? Buset. Kalau terjadi apa di kampung lu mau tanggung jawab? Selesai gua. Ya Allah, sama gua. Tapi dia emosi nih. Wah, bang, baik deh bang. Kalau begitu, kalau lo punya jagoan bang, emang gak mau Bu Rani pergi dari mari, lo jangan dulu jagoan gue. Oh begitu? Iya. Bang, kalau masalah itu lu nggak usah khawatir. Begini aja gua. Pulang, pulang, pulang. Pulang ke rumah, pulang. Eh, orang mau pulang dulu, naik panggung. Kalau begini pulang kepala. Gua harus Ada gajian nih. Boleh nih, berani lagi nih. Silakan yang berani. Ada ya. Tepuk tangan.